Thank you for coming today. I'm Jake Adelstein, a writer for the Daily Beast, co-host of the Evaporated, and a member of the FCCJ. Thank you for coming here today. A special thanks to Mr. Yanagihara-san for coming here today. Before we begin, just a little bit of background. Sumo wrestlers who have sort of whistleblown on the association have not had a great history. You may remember the case of Keisuke Itai, who alleged that there were connections between the Yakuza and bid rigging, and other incidences blew the whistle starting in the late 1999, and then both he and another sumo wrestler died mysteriously of pneumonia before they could have a press conference. Over the years, sumo wrestling has been plagued with a number of scandals, including involvement with Yakuza and illegal betting on sumo wrestling. In 2007, a stable master ordered one of his wrestlers disciplined. He died from the beating with baseball bats. The sumo wrestler, Jim Boss, was sentenced to several years in jail in 2009 for the violent behavior. So we all know that the Sumo Association and sumo itself has been tainted with some particularly awful cases in the past. I just give that to you as some background, and that probably what Mr. Yanagihara-san is saying has a great number of legitimacy and some good points. And with that brief explanation, I will turn the floor over to Mr. Yanagihara-san, who has a prepared statement which he will be reading in Japanese and will be translated as he reads. Thank you for coming, and please go ahead. お話しさせていただきたいと思います。2年前まで自分は力士でした。横綱になるのが夢でした。ですが、コロナのパンデミックを機会に相撲業界を辞めざるを得ない状況に追い込まれました。自分の被害体験を通して伝統文化という名のもと、謎のベールに包まれてきた相撲業界の現状を明らかにしたいと思います。この場で事実を公にしたい理由は自分のためだけではなく、他に残された友人、後輩、先輩らを助けるためです。So, until 2 years before, I was a small wrestler, and my dream is to be Yokozuna. While, due to the corona pandemic, I obliged to quit my small world. And through my kind of victim experience, I tried to disclose the reality of the small world, which has been long time veiled under the name of tradition and culture. And also, I tried to disclose the actual experience. It is not only myself, but also for my friend and my younger brother in the world, and also elders. And under the name of tradition, I really try to disclose many hidden history and story, which has been neglected, the kind of human right. 伝統という名のもとに自分たちの人権は無視され、黙認されてきたことをここでお話ししたいと思います。So I'd like to start my stories. では、人権侵害の実例をいくつか紹介したいと思います。So I'd like to now cite the several examples what I have experienced. 部屋の冷凍庫にあった緑のカビが表面に生え、冷凍焼けを起こして腐った肉を頻繁に食べさせられました。賞味期限は5年以上も切れていたものもありました。
後ほどスクリーンにて証拠の画像を流させていただきます。So during my stay, I was obliged to eat the molded meat, for example, which was with cream-colored molded. 部屋の中で甘いものを飲んだ。And also, some of meat already expired more than 5 years. And so, as example, I wanted to demonstrate or show afterwards with on the screen. 部屋の中で甘いものを飲んだら1万円罰金。後で大丈夫です。部屋の中で甘いものを飲んだら1万円罰金。部屋の冷蔵庫にジュースが入っていたら全員が3万円罰金などがありました。And also there is a very strict rule and stable. For example, when one is found drinking sweet juice, one has to pay 10,000 as fine. And also, if the kind of sweet juice were found in a refrigerator, then all the member obliged to pay 30,000 yen. どんな季節、状況であろうと、エアコンを起動するにはわざわざ取り付けてある100円を入れると、60分稼働する機械にお金を入れなければエアコンは利用できませんでした。And throughout of the year, under any condition of climate, one has to pay 100 yen as coin, so that the air conditioner is working 60 minutes. 入門して1年は携帯を持つことを禁止され、一番辛い時期に親と連絡を取ることもままなりませんでした。My first year of living in unstable, first year, I was not allowed to carry the mobile phone, and where I had really, which was really most hardest time for me. その他、数々の罰金制度などの決まりもありました。So there are another very strict rules in the stable. 相撲界に入って2年目では付き人の仕事で琴勇輝関に就くことになり、マッサージや付き人業でまともに眠らせてもらえることはありませんでした。佐渡ヶ嶽親方に言うと、俺の頃もそのようなことはあったからなと言われ、それから毎日夜の睡眠時間は 2,3 時間でした。稽古は朝5時に始まるため、まともに眠れず苦しい毎日でした。So from the second year in the small world, I was working as an assistant of Kotoyuki, and I had to do the massage service and also any assistance work, so that my sleeping time was very few. And when I told him Sadogatake Oyakata, and he was saying to me that when I was young, I had experienced such training, and since then, my sleeping time was only 2 or 3 hours. それからまともに寝ていない状態で稽古を行い、親方衆に力が入っていないと言われ、可愛がりを受ける毎日でした。可愛がりとは相撲特有用語で、見せしめとして稽古場で過剰なしごきを受けることです。So since then, I used to receive the kind of strict treatment, like saying that kawaigari in Japanese. This is kind of very special training to whom, which is look like neglecting the daily routine. そのように心身ともにダメージを受けた末に心臓を壊してしまい、手術も行いました。So after a certain time, I got very hard damage, not only mental but physically too. And I was operated also because my heart
it's somehow troubled. 自分の家系に誰一人として心臓が悪い人間はおらず、それなら遺伝性ではないと医師にも診断されました。心臓が良くない状況だと診断されたと佐渡ヶ嶽親方に伝えると、そんなものは靴下を履いていれば治ると謎の治療法を伝授されました。So none of my family member had bad heart. That's why it was not a kind of derived from my family. It was really coming from my daily life. And I also told the result of diagnosis, but Sadogata Oyakata, he was saying to me that you can just take the socks during your sleep, then it will be okay. そんな中、2021年、自分の運命を変える決定的な出来事が自分を襲いました。同年、コロナが蔓延している状況で、相撲協会は開催を決定しました。So in 2021, it has been very decisive event which changed my destiny because due to the COVID-19 pandemic period, our small association decided to hold the meeting. 自分はコロナ禍の真っ只中に感染のリスクと心臓疾患もある中、人と接触をし相撲を取るのはリスクが高すぎるため、とても恐怖を感じていました。そのため休場したい旨を佐渡ヶ嶽親方に伝え、日本相撲協会に連絡してもらいました。I was having a heart problem, and also there is always risk of contamination of COVID-19, and I was feeling always anxiety, and it is not possible for me to have small wrestling. So I decided to tell the Sadogata Oyakata, and so that he will communicate the association. その結果、日本相撲協会からは疾患があろうが感染のリスクを回避を理由に休場は不可能と言われ、それなら自分は引退するしかないのでしょうかと佐渡ヶ嶽親方に聞いたところ、そうだなと返され、自分には死のリスクを冒して出場するか引退するかの選択肢しかありませんでした。絶望でした。So the Japan Small Wrestling Association replied that no matter you're having disease, even heart problem, or having a kind of risk of contamination of COVID-19, it is impossible for you to refuse to fight. So I asked the master that the only possibility for me is to quit the actual post. And he was saying, well, and I had only the alternative solution. Either I face even the risk of death or quit. And I really lost my hope, totally hope in my life. コロナにかかることを無視して場所に出たとしても、佐渡ヶ嶽親方もとい相撲協会は一切責任を負ってはくれないと今までのことを考え、そう思いました。シングルマザーの母は女手一つで自分を大切に育ててくれました。So I thought, even I still continue my small wrestling of life, no one, neither Sadogata Oyakata nor association will take responsibility of my life. And my mother, a single mother with single hand, she was always taking care of me to foster. そんな母に迷惑をかけまいと、少しでも楽にしてあげたい、
その気持ちで相撲界に入りました。それなのにコロナにかかればまた病院などに入院することになり、母に迷惑や心配をかけてしまうかもしれない、そんなことを考え、引退するほかない、そう決めました。I decided to be small wrestler because I wanted to help my mother as soon as possible. But if I take another risk to be contaminated by COVID-19 or other reason, if I obliged to stay in the hospital, I may again disturb and worry my mother. And I couldn't stop thinking about this. And finally, I decided to quit the world. 自分は正直、今回の件とは別件でも、佐渡ヶ嶽部屋を何度か辞めようと考えたことがあります。Not only the case this time, but also there were some circumstances where I mostly tell the 佐渡ヶ嶽 stable, I mean the master, to quit the world. 自分と仲の良かった後輩力士が肘に怪我をし、佐渡ヶ嶽親方に稽古ができない旨を伝えていたのにもかかわらず、理由もなく可愛がりという名目で琴勇輝関が無理やり稽古をさせ、ボロボロになっているのを佐渡ヶ嶽親方は何も言わずに見ているだけで助けもしなかったことがありました。So, for example, once upon a time, the younger wrestler who were injured with his elbow, and he was saying to佐渡ヶ嶽親方that he can't participate in the practice, but Koto Yuki Zeki was forced him to continue the practice, but 佐渡ヶ嶽親方 was just watching such scene, and he didn't help or stop those practice. その後輩力士は自分との病院の帰りに震えた声でこう漏らしました。もうやめたいです。So after that event, younger wrestler was telling me on the way back from the hospital, I really want to stop everything and leave. 自分にも後輩力士と同じような経験があったため、その言葉を聞いて耐えきれず、部屋の現状に憤りを感じ、佐渡ヶ嶽親方のところへ、あのような理不尽で意味のない体を壊すだけの行為をやめさせられないのか、直談判しに行きました。が、聞く耳を持ってくれず、なぜ自分が怒って直談判しに来ているのか、理解ができないという様子で呆れてしまいました。I had actually the similar experience like this younger wrestler, so I really could not help anymore continue hearing such complaint or his last words. So I went to 佐渡ヶ嶽親方 and asked again to stop everything such strict practice. But he didn't listen to me, and he was just watching me that why you finally came just to tell me such stupid things. それか尊敬していた先輩力士に、お前自身辛いだろうが、お前の相撲を全力で3年頑張れ。3年頑張って幕下に上がれなければやめても構わないんじゃないかと言われ、自分は残り3年相撲を頑張っていこうと決めました。One of my elder wrestlers, whom I respected a lot, he was telling me that you should at least stay in this world and to make maximum effort and
after 3 years, if you couldn't reach the Makushita level, then you can leave. So I decided to remain in the world another 3 years. そして2年が経つ頃に、今回のコロナの件で引退が決まりました。And at the end of the second year, under the COVID pandemic, I decided to quit. 正直に話すと、佐渡ヶ嶽部屋を辞めることができたこと自体は、すごく肩の荷が下りた気分がします。Frankly speaking, my decision made me really feel safe and no more anxiety. ですが、あの時、先輩力士と約束したことを守れなかった、佐渡ヶ嶽部屋の内情を変えることができなかった、部屋の力士から言われた、俺たちは部屋にいるから、部屋の実情を明らかにしたくても言えないから、頼んだぞ、という言葉や状況が自分の中にずっと残っています。But somehow I regret not to be able to continue until the end of 3 years, which I have promised with elder wrestler. And also, I couldn't change the environment, negative environment to positive way in the stable where I grown up. And also, other member told me and asked me when I leave, you know, we are still staying in this table, and it is not possible for us to disclose everything because we have to stay there. So such scene or words from the members, I still keep it in my mind and remain always. もう相撲をやめてしまったたくさんの被害者の中には、今やっとの思いで手に入れたまっとうな生活に被害が出るのではないかという恐怖で泣き寝入りしなくてはいけない、そして今部屋にいる力士たちもいまだにひどい目に遭っているのではないかと気になっています。 I also am worried about other members who obliged to leave the stable and still having worriness not to be able to bring his own life appropriately. Or still, I'm thinking about those members who still remaining and bring their life in that world. 話した通り、みんなのためという気持ちもありますが、自分自身もまっとうな環境で相撲を続けたかったという悔いが残っています。Actually, I opened this press conference not only for me, but for all of the members who shared my life with them. And also, actually, I really wanted to continue my life in a small world. 今回、さまざまな取材を受け、日本のメディアは残念ながらこの問題について正確には取り上げてくれない、もみ消されてしまう可能性があるため、外国のメディアであればしっかりと取り上げてくれるのではないかと言われ、いろいろな方からお力添えをいただき、この記者会見を開くことになりました。So, upon this event, actually until now, I have received many interview requests, but actually Japanese media not, let's say, seriously take the event, and also maybe delete some reality. That's why I wanted to decide to be here to open the conference with foreign media. 未成年の自分たちに賞味期限が過ぎた腐った肉を食べさせたり、何年も経ち変色した米を食べさせたり、稽古中に土や塩を食べさせたり、部屋経営だと言ってお金を搾取するような行為はすべて反社会的行為だと思います。I think
that's a kind of anti-social action, like that, for example, obliged us to eat the molded meat, which is expired already more than 5 years, or kind of obliged to eat the rice or salt or even mud during the practice. And also they were taking the money from us for the purpose of establish more stable management. Those action is not acceptable. 辞める際に怪我や今後のケアもなく、捨てるかのように部屋を追い出され、行く果てもなく部屋を出たことを自分は忘れてはいません。I didn't forget the moment when I quit. Really, I had nowhere to go, and I had almost no hope to continue my life. 自分が記者会見を通じて伝えたいこととしては、佐渡ヶ嶽部屋に所属した力士が人間の扱いをされていなかったこと、現状、とても人様の子を預かれるような状況ではなく、未成年を奴隷扱いする力士という職業そのもののシステムの曖昧さ、そしてそれらを作っている日本相撲協会の現状、それらのおかしいことを世間の人に知ってもらいたい、相撲界でまっとうに子どもたちが相撲を取れる環境を作りたいと思っています。So I really wanted to share my real feelings that this small Japanese small world is not properly handling and treating the minor members who had just started in the stable life. And also, I'd like to ameliorate the system itself of the association and atmosphere. And also, I'd like to, I wish that in the future, the many children or kids are also still interested in joining the small world. 現在自分は佐渡ヶ嶽親方相撲協会に対し訴訟を起こしています。今日は皆さんの疑問や相撲のこと、自分自身が相撲界にいて体験したこと、感じたこと、思っていることを正直にお話したいと思っています。Actually, I'm suing Sado Gatake Oyakata and Japanese Small Wrestling Association. And today, I really would like to tell you about many experiences what I had in a small world, honestly. And also, I'd like to answer to your question as much as possible. 自分が入門するきっかけについては時間の都合上割愛させていただきましたが、今後Twitter、YouTube さまざまな形で発信していこうと思っていますので、気になった方はそちらをご確認ください。I'd like to mention about my childhood where I had a chance to join in a small wrestling world. This story today I am not going to tell, but I'd like to mention about this story on YouTube or any social in the internet. ありがとうございました。時間の関係があるので、ちょっとこの辺で区切ってちょっと要約して、それ弁護士にちょっと裁判の話を短くして、それ質問し次に移ります。ごめんなさい、ちょっと理解してください。Really briefly, because I felt that the interpreter was a little hard was a little soft-spoken. I'm just going to summarize the points very quickly, and then we're going to go to questions. He was forced to eat meat that was rotten and 5 years past the expiration date. There were ridiculous penalties at the sumo
room, including numerous fines of if you had soft drinks in your room, you had to pay 10,000 yen. If there was juice or soft drinks in the stable refrigerator, everyone had to pay 30,000 yen. There were every single sumo wrestler. There were numerous ridiculous fines. You had to put 100 yen in a machine to get an air conditioner to work. You were not allowed to have a cell phone for a first year. It was extremely difficult to contact your parents. He was routinely only given 2 or 3 hours a night to sleep. However, everyday practice began at 5 a.m. regardless of whether he had had enough sleep or not. Even with no sleep, he was forced to practice, but if he wasn't energetic enough, he was subject to kawaii gari. Now, kawaii gari actually means in Japanese to dote or love someone, but in the sumo world, it means to be punished and beaten, sometimes called shigoki, in front of your others, to be made an example out of. Years of this abuse resulted in him having a serious heart damage, which required surgery. After having heart problems, which made him susceptible to severe illness, and someone especially who had a huge risk from corona, the Sumo Association did not take precautions or allow him to be excused from tournaments, despite the health risk. He was told either to quit or fight, and not wishing to die for the game and disappoint his single mother, he resigned. 弁護士さんの方がその訴訟のちょっと予約します。福原の方からちょっと説明させていただきます。現在起こしている裁判の相手は今柳原さんの方からもあった通り、日本相撲協会と佐渡ヶ嶽親方両方です。Actually now, lawyer Fukuhara. My name is lawyer Fukuhara, and actually we are suing to Sado Gatake Oyakata and Japan Sumo Wrestling Association. 問題としているのは一つが先ほどからお話があったコロナで持病がある中で休みたいというのを認めなかったというのが許されるのかどうかというところです。The first point is Mr. Yanagihara asked the association to have day off, kind of day off under the COVID-19 due to his heart problem. 当時は今とだいぶ違ってコロナが流行って1年ぐらいです。でその1年の間に他の力士が亡くなったりとかあとはデルタ株ですかね、いわゆるが流行った時期ですね。そういう時期なので今よりはだいぶ恐怖心が強い時代ではありました。And those days, it was the first year of the pandemic, and where the Delta type was really having strong the influence to any world, and the other member already passed away due to COVID-19, and in such certain circumstances, he obliged to ask to do that. Thank you. He has a brief slideshow which he's going to show, and then we'll take questions. スクリーンにて、先ほどお話しさせていただいた証拠の画像だったり、私が入門した時の画像を流させていただきます。So I'd like to just briefly show you kind of photo where you can find any evidence already which I have explained about just before.
こちらの画像については、僕が入門した時にあった、部屋の状況と僕の母の写真になります。As these three photos showing that during those days where I just started living the small restless life, also one photo showing my mother. こちらの画像については、賞味期限が、記載されていて、こちらの賞味期限と僕が投稿した、このお肉を食べても大丈夫なのかという確認の、日付に見ていただいたら分かるんですけれども、日付が、2017年の1月13になっているのにもかかわらず、食べさせられたお肉は、2011年6月2日となっております。I'm just going to take over for this really quickly. This is showing a meat that was, from 2011, many years after its past time to eat and being forced to eat. Next slide. こちらも同じです。あまりのひどさに、母親に、このお肉は臭いけれども大丈夫なのかを確認した時の証拠の画像になります。So he asked his mother, is it okay to eat this meat? And this is evidence of his mother saying, absolutely not. Next slide, please. こちらは罰金を、師匠に、言われていた時の、部屋に貼られていた張り紙になります。This is hung up in the room where they all lived, showing the various fines for drinking juice in the room, for drinking juice outside the room, fines for getting to turn off the water supply, fines for parking bicycles outside of designated areas. 現在お見せできる、証拠の画像はここまでになります。Those are all the evidence he has of some of the inhuman treatments at the stable. Okay, we'd like to open up for questions. Please come up to the microphone, state your name and the publication you work for. Nishar-san. 記者会見ありがとうございます。ラジオフランスの特派員西村と申します。一点お願いします。先ほど弁護士が説明した訴訟の理由は、主に COVID のことですけれども、ただ先ほどの説明の中でもういろいろな虐待みたいがあったんですけれども、なぜ全部含めてその訴訟に入れなかったのでしょうか。ちょっとごめんなさい、説明の途中でちょっと一回切られちゃったのでなんですけども、今のところで、訴えている部分もあります。Speed this up, sorry. She was asking, there are many inhuman treatments done in that you listed here. Why are they not included in the lawsuit? And the lawyer just answered, actually, some of these were included in the lawsuit, and I didn't have time to explain, and now he will. ただ全部を裁判にしているわけではないです。今のお肉の話とかもそうなんですが、証拠が残っているものですね。彼の記憶だけのものについては少し、落としている部分もかなりあります。We are only taking things to the court trial that we can prove that we have evidence. His own recollections without substantive evidence can't be included in the actual lawsuit. Next question. Sir. こんにちは。AFP 通信のセナです。お話いただきありがとうございます。柳原さんは、2021年に1月に、引退届を提出した後に親方または、相撲協会とのやり取りや、連絡があったでしょうか。であった場合はその内容について教えていただきたいです。Journalist from AFP, he's asking after he turned in his complaints with the Sumo Association, has there been any contact or any messages from the Sumo Association? 僕が、引退して引退届を出してから、佐渡ヶ嶽親方と、相撲協会から連絡があったかということなんですけど、一切、その
こういうふうに決まっただとか、詳しい話だとかは一切連絡はありませんでした。He had no contact and any kind of response from the Sumo Association or his former Oyakata since turning in his resignation. We have a question here from the diplomat, which came in very early, so I'm going to go ahead and read this before I go on to the next question. This is from yes, I know, Tisaka Siripala, who's actually here. Are you open for an out-of-court settlement? Do you think this Sumo Association is open to settling the case? 和解に応じるつもりはありますか？相撲協会は和解を考えているでしょうか？相撲協会が和解を考えているかということですかね。それはちょっとこちらでも今のところはないです。はい。和解の話が出たら和解に応じる構えですか？親と相撲協会が和解に言ってきたら私が応じるかっていうところですかね。今回の件を、僕がここで話しているのは、今回こういったことが本当にあったんだっていうことを、世間の方に伝えるっていうのが僕の中での一番の目的で今回記者会見を開いているので、和解というよりかは、僕的には謝罪をしていただいて、本当にこういうことがあったと認めていただくっていうのが僕の中での考えていることになります。I held this press conference to bring attention to the problems in the sumo world to itself, and the actual resolution of it is less important than actually getting an apology for what is done and an admission of the problems. 今のところ相手から来ている、連絡と陳列書が、全く認めないと、そんなことはなかったということなので、和解というふうにはならないかなと僕の中では思っています。At this point, the Sumo Association or my stable master is willing to admit that any of these things happen. So I don't think a wakai, a peaceful resolution is possible. Jimbo-san. よろしくお願いします。ビデオニュースの神保と言います。柳原さんにお伺いしたいんですけどもね、可愛がりっていうのはなんでまだあるんでしょうか。逆に言うとその可愛がりをする側っていうのはなぜそのようなことをするんだと、柳原さんは受け止められてますかっていうのが1点。それからもう一つですね、これは弁護士の先生も場合によっては入ってきていただきたいんですけど、相撲協会の特殊な、給料制度、つまり幕下以下は基本的に給料がないわけですよね。で部屋に住んで食事も住居も提供されているから、あとは場所手当は出るかもしれないけどほとんどお小遣い程度しか出ないっていう中で皆さん、やってると。でそうなるともう部屋に逆らえないというかですね、そのカルチャーの中に甘んじるしかないような状況に置かれている。その相撲協会の給料制度と例えば、今日指摘されているような可愛がりやあらゆる、ある意味でアビュースですよね。そのような形で、若いその力士たちをですね、そうやってこう、ひどい扱いをするっていうこととの関係をどうお考えかと。だからもう一点だけ、辞められた方がですね、どのような不都合が発生するかっていうことだけも、I'm going to rely on Jake for the translation, but ジャニーズの時は辞めたらもう芸能界で活動できないということがすごく大きかったんです。告発できなかった理由で。相撲の場合はなぜ告発、柳原さん非常に珍しい、さっき遺体の話しましたけども、ほとんどないわけですよ、そうした告発がね。辞めた方いっぱいいるのに。辞めるとどのような不都合が実際生じるんでしょうか。お願いします。辞めて告発するとどのような不都合が生じるかということですね。No. Okay, we'll break this down one at a time. Why does
the system of kawaigari still exist? Why do you think people do it? Question one. 可愛がりが、なぜ、行われてどういった経緯なのかっていう話で、僕が中で見ていたことに話させていただくと、可愛がりを行うのは大抵罰を与えるためで可愛がりを行います。その時に、兄弟子だったり、些細なことなんですけど、そんなことで、稽古場で、土を食べさせられたり、先ほど話させていただいたような内容、オーダーをされたり、顔に水を吹きかけられたりとかもあるんですけど、そういったことを、して、僕たちに恐怖を、与えて、言うことを聞かせるように、していたと僕は把握しています。He says this kawaigari is a form of punishment. For every small mistake you make, sometimes they throw water in your face, they do other things. The object is to make you fearful and make sure that you listen to whatever you're told to do. それから、私があった実例として、ある先輩力士に、下の子に言うことを聞かせろ、お前が年数が上がってきたんだから、お前が下のやつらを教えていく立場なんだと兄弟子に言われ、そのことについて師匠も一緒に考えていただけないですか、佐渡ヶ嶽親方も一緒に考えていただけないですかとお伺いしたときに、なんで俺が考えなくちゃいけないんだ、お前らが責任を持ってしっかりと教えないかということを多々言われていて、その時にやっぱり下のことが言うことを聞かないと、次は僕が可愛がりを受ける、そうやって可愛がりの連鎖が起きて、やっぱり下にやらざるを得ないっていう状況にあったと思います。So as you go up in age in the sumo stable, then you are told that you are supposed to apply kawaigari, the punishment, to the people below you. And if you don't apply the punishment to the people below you, then you're subject to punishment or beatings yourself, and thus you have this chain of kawaigari, or punishment and discipline that goes on and on. で2つ目、給料について、でどういった考えですか。給料について、はい。幕下以下が給料がないということで、部屋にもずっと住み込んでその中で生きていくしかない状態を作られているところと、このような可愛がりを含めたこういう文化との関係ですね、つまり逃げられない状態に置かれているのではないかと。そうですね。I'm going to translate his question. There's a system called at the very bottom of the sumo stables, you do not get a salary. You are given room and board, and spending and enough money to cover your living expenses, but nothing else. Do you feel that plays a role in this tradition of kawaigari, of beatings and disciplines upon other people, because you don't have any choice other than to stay? 給料の面で考えると、確かに僕たち、幕下以下というものはかなり金額が低いです。2ヶ月に、一度の手当という形でしかお給料をいただけないので、その中で僕がずっと感じていたのが、汗拭きだったりで、お相撲さんが体を拭くタオルがあるんですけど、そのタオルを、毎回洗濯をして乾燥に持っていく費用だったりとか、そういうものでどんどん削減をされていって、先ほど話をした1年間携帯が持てないっていう話にちょっとつながるんですけど、そういったことで逃げれないっていうことは確かにあると思います。お金がないことによって、逃げたい、家に帰りたいと感じても帰れないという子は何人か、いました。The system is that you get nothing but living expenses. And because of that system, and you don't have a cell phone, is if you want to escape, you can't really escape because you don't have the money to leave. You can't contact your parents. And he feels that part of that system in place is to make sure that people don't run away from their stables. 今あったその部屋から逃げられないという状況が、経済的な状況で逃げられているというお話と、ここに出てくる、兄弟子っていうのもですね、みんな若者であるというのが結びつくと非常にこ
危なっかしいものなんだなというふうには私も感じております。He says as that the lawyer feels that this system of having very young people with no spending money who are at the bottom of in this kind of cannot escape from the room situation is a serious problem with the sumo world. そういう逃げられない状態であって、しかも外から見えないという状況になったときに、しっかり、ちゃんと見えないというか管理されてないと何でもできちゃう状況で、それでしかもその面倒を見るのも兄弟子という形になると、結局やる側も未成年、やられる側も未成年なんていう話になってしまうんですね。だからそこでじゃあ親方なり相撲協会なりがしっかりしてれば多分大丈夫なのかも分かりません。ただ大丈夫じゃなかった時に止まらなくなる可能性はあるのではないかというふうには考えます。This system in which you have a situation where there's no visibility, no transparency, and people are basically trapped in the room, and you have young people basically disciplining other young people without proper attention from the sumo association or the stable master, there's a huge potential there for abuse to happen. それで3つ目の、今回こういうふうに僕のように告発をしてどういった被害があったりなぜ出てこないのかというところなんですけれども、先ほど、僕が記者会見の時読ませていただいている文章の中で、安寧というか普通の生活をやっとの思いで今手に入れて、正直そういうことを考えたくないっていう子がやっぱり多々いました。でも今現在その中でも、僕と同じように声を上げたいって言ってくださってる、くれてる後輩だったりそういう子たちがいるので、今後はそういう子たちも一緒になってお話できればなと考えています。He's hoping that by setting an example and speaking about what happens in the sumo world after leaving the stable, that there are other young people who will come forward and voice their concerns and the truth about what's really happening in the sumo world, and that his example will encourage others to come forward. それから3つ目のお話で被害っていうところなんですけれども、正直のところ、みんなが言うのは正直何をされるかわからない、部屋にいてあれだけの可愛がりを目の前で見てきてすごい辛い経験をした子たちも何人もいて、その中でもし僕のように告発をして何かされるんじゃないか、この生活がもしかしたら脅かされることがあるんじゃないかという不安だったり怖いっていう気持ちの中、やっぱり声をかけてもやっぱり出たいけど出れない、やっぱりその自分の今のある地位だったり仕事だったりでやっぱり一緒に話すことができないっていう人はいました。When you're in the sumo room and you see this constant bullying and discipline under the word of kaiwagaigari, there's a great fear that if you say something that while you're in the organization, that you don't know what will happen to you. And because you don't know what happens to you, and there's this fear that something, and you see terrible things happening all the time, it really discourages people from speaking out. 再びラジオフランス西村です。2点お願いします。1点目はこんなパワハラみたいなことをいっぱい起きている状況の中で、やっぱり被害届まで出せるはずですけれども、今の裁判は私、理解したのは民事裁判ですけれども、なぜ刑事裁判まではできないのか、またそういった状況についても、日本のマスコミは無視しているのは、ジャニーズ事務所みたいな状況に似てるんじゃないかと思われるんですけれども、どの理由ですか？In a case like this is actually a civil dispute, but why isn't this become a criminal dispute? The Japanese media seems to ignore these cases,
but do you think it's the sort of the same principle that is happening with the coverage or lack of coverage, what happened with Johnny's and Associates? What's the second one? Yep. Right, 刑事裁判についてはなんですけども、少なくとも私たちが彼なり、彼の、他の方もそうなんですけど聞いてる話を、じゃあその当時警察署に行っていたらどうなってたかっていうのはあり得る話なんだとは思うんですね。やっぱりその現状、そのなんていうのかな、だいぶ前の話ではあるわけですね。その怪我をさせられたということに関しても、あとはその、そういうのもあって、結局じゃあ今警察に持って行った時に、時効の問題とかもありますので、刑事裁判にすることができるかと言われると、我々の判断としてはそこはできないという判断をしています。The problem is that taking this to criminal, if it had gone to the police at the time that the physical abuse was happening, they might have had a case. But there's a statute of limitations, and they feel with so much time elapsing that at this point, going to the police would not result in a criminal case. 僕が思っていることとしては、正直今さっきお話あった通り、刑事事件にしようとも正直考えていました。でも最初からあの部屋に15歳で入って未成年で入った時に、右も左もわからないまま僕は7年半あの部屋にいたんですけど、その状況で7年半が経った現在になって証拠がなかったり、さっきの話の通り刑事事件にできないっていう話になって、僕は正直悔しい思いはしています。話したい気持ちで、正直刑事事件でいいのではないかという気持ちも多々あります。So when I entered to this table, I was 15 years old, and now 7 years has passed. So those days I was too young to bring this case to the criminal case, and also today, as you say that I regret if I could do so, maybe 6 or 7 years ago. But no, sorry to add, there's no identical evidence I have today. That is too now long time past. I'm going to take one more question. And by the way, the lawyer has. Sorry. 繰り返しますけど、マスコミがこういう問題を報道しないのは、ジョニー北川さんの問題みたいにそういうような原理が働いていると思いますか？そうですね、その辺は僕はちょっと詳しくは分からないですけど、やっぱりマスコミの方からしても僕が言ってることが本当なのか嘘なのか、正直多分今も分からないと思っている方が多分いると思うんですね。でその中で、やっぱり日本のメディアだったりはやっぱり日本国技相撲協会国技ですから、そこに対してやっぱり僕の話があまり証拠が表に出ていないので、それでやっぱり取り上げてくれないのじゃないかなっていうふうに僕は感じています。Because this is from Japanese media, and also sumo is Japanese national sport. That's why some point myself also I'm not able to disclose concretely and without concrete or identical evidence, and also I'm also not well informed about this. This is quite, how to say, the first time for me to do so. That's why I'm still searching how to bring the way. We have time for one more question, and if you have a question, please make it a one-point question. Mr. Fukuhara has agreed to stay afterwards, and we'll talk to people individually. But we do have to end. We are past our ending time.
So is there another question? Okay. They have agreed to stay a little past the closing of this meeting, so afterwards, please approach them individually. 大丈夫ですよ、福原さん。はい。Thank you very much for coming.柳原さん, thank you very much. Can we have a round of applause because it takes great courage to come here? And adjourned.